My people, abeg, you people should come closer. There is a shocking update right now. Information wey dey reach my side, I say I go tell una this one. I dey in shock. Pete Edochie, hey, person from inside Pete Edochie house don hint May. Person from inside the compound. You people know that May is in Lagos. And in the east, na there every the cooking dey cook. My people, what they have come outside to hint May. Ha! Wey they don bring am out, me myself, I am in shock. May Edochie o, my people. Anyway, let me greet all of you according to your time, place and location that you watch our videos o. I am super duper grateful. This is Hot Kongosa Gist. My people, we have a membership. Kindly join us if you like what you are watching to support the channel. Like I said, my people, make una come. Information that they just brought, my people, this is not good. My shocking, shocking. Una know wetin wey May don hear? Una know wetin wey Papa Pete Edochie don plan? According to a very reliable source, I no go call the person wey e don hint May. I will not make mention of that person's name, but the person na Edochie wey dey inside the family gangan. But due to one or two things, I go keep the name private. Don bring May attention, tell am say make she dey very careful. Say Papa Pete, for the cult wey Papa Pete belong, una know say im don drag im pikin wey na Yul Edochie into the same matter. Now Yul Edochie ma, he is into it because im papa initiate am. But the thing no be the one o wey I wan come tell una. Wetin wey be the koko? What exactly they told me? Pete Edochie dem talk say im dey insane for blood, my people. Una hear this one well? Say na im time now to bring out person. Una hear one well o, for the place wey im belong. For the thing wey im don put im pikin, dem say this time now, dem give Pete Edochie 6 months. And according to wetin wey dem hint May tell am, una dey hear, because una go dey ask us, you people be asking yourself, why are they hitting May? Wetin wey May get to see with this one? Make una hear. According to what they hint May and explain to her that Papa Pete Edochie, dem give am 6 months since, and im don consume 4 months. Na 2 months wey dem say e remain make e enter the 6 months. And May Edochie, dem drag am tell am say make she dey very careful the way wey she dey pick anybody wey no be some few people from the Edochie. The rest, make she dey very careful the way wey she dey pick their call these days, because wetin wey dem fit send can not only be physical. Una hear o, na what dem tell me na I come dey shock say, ah, this one don strong like this. Dem say yes. Say Pete Edochie no be today wey im enter. But the thing be say, na im time now to bring person. And Papa Pete dem say he don dey find person. Una remember say house dry. The house of the Edochie right now dry, no be like before where everywhere, or even before, Pete dey go many places. He is more active. So dem say that time, it's easy for him to perform the rituals wey he supposed to perform whenever it's his turn. But now, you guys know that he is not active as before. And then dem say, dem call May, make I tell una. Dem tell am say, make she no peradventure dey take calls from certain people from the Edochies. And even though if dem call am, make she try not to pick am. And no be only that one o. Say, even though if May Edochie send text message o, voice message o, or even talk say, okay, make I go where dem say make I go, make I go just hear, say there is a way dem fit send the arrow. She no go know. My people, water dey scatter everywhere for the Edochies dem. You people go dey think say, ah, no be only say, no, no, una know say Pete Edochie no send again. Pete Edochie, he no even like May Edochie as im dey pretend that time. And even his grandchildren, wey na May Edochie pikin dem, he no dey even dey do like grandfather. Na people come dey talk say, no wonder Pete Edochie no dey get that sentimental grandfather attachment with May pikin dem. As im dey do before, as im wan dey do as if, no, my people, dem don talk am say Pete Edochie, im heart dey for back because of so many things. Say one of the rules na that one, say you no fit dey too like some of your grandchildren, because if time reach when you wan do something, maybe we ask you to take one of them, because of the love wey you fit get for them, you no go allow you to do wetin wey you wan do. As in, if you want to perform the ritual. Now, my people, you be asking yourself, another kpai fit come? My people, wetin wey dem explain to me, dem say, if Pete Edochie peradventure come finally in within 2 months get wetin wey wan dey find for May Edochie side or im pikin dem, if e no be say na kpai, if e be say im just make one of them behave somehow. But that is why they don tell May say, as she and Yul now, they don't have much things in common, unto say they are not seeing each other. Yul cannot come, and even Yul is not helping financially. Make May, at least for now, make she no dey give ear for anything wey concern Yul or Pete Edochie, unto say, okay, make I just, oh, because of respect, let me just answer or pick his call. Because of respect, let me just respond to his mail or his text message. Dem say all those ones, una know say now different different way wey dem dey use person get person is many. There are many ways. My people, this information came from someone very close. When I say very close, very close inside the Edochie's inner caucus. Na him call me, tell am say he no go hear, he no go see something bad thing wey know say him fit avoid for May side, he no go do am. Say he wan tell May, say make May, he know say May, quite sure, she no dey even give Pete Edochie face these days. She no dey even listen to Pete Edochie. Una don see how she don do her own way. She don create her own circle. She don create her own life just within her family. The person tell am say make she continue like that. That even if she had any plan to come back to the East in August, even though to go to her own home, unto say she no go go Nteje, she wan go her own home. They don tell am say make she just stop any plan. If she get any plan to come back to the East, see her family, stay with them, make she just stop am for now. Say as Pete Edochie get this intention, say any side wey fit collect something, make him just renew im power. My people, Pete Edochie, una know say all these things dey come with a price. All this, all thing wey una dey see here, everything has a price to pay. And they don tell Pete Edochie, according to wetin wey they explain give us o, say for the place where him, the thing wey dem dey do, their rituals, all one thing wey una know say dem put their hand inside. They don tell am, oh, her say in 4 months don dey consume, so he only has 2 months make him fulfill, make him bring. And they dey like make person dey bring in person. They say that is what they really like inside the place where Pete Edochie follow enter. Their own is that if you bring a family, you give am a sacrifice, na the best. Na dem dey like pass than when you go find person from outside, say make dem use am. They say they no dey too like that one. Na dem don tell May, somebody tell May, hint am say make she dey careful and make she tell all im pikin dem say anything peradventure, the ones wey dem dey hold phone, anything, make dem no ever. Now they don talk say May Edochie don dey try to dey block anybody wey she, her mind no accept for the Edochies, at least for now, until when all this thing pass. Because wetin wey dem talk say Papa Pete don dey, they don dey drag am for ears, they don dey drag am for neck, say as your 2 months don dey approach, we never see anything. Una no forget say this man dey inside society o. You people should not forget that there is a price wey you dey pay for those things o. You people should not forget that Papa Pete Edochie ma use him son drag am, tell you all say him ma supposed to belong if he want reach his fame and power, wey we don dey see say even those ones wey he tell you all sef, he never even get any of them, because we no see the riches wey you all get, no power, no fame. Even the kind of fame wey you all dey get now no be the fame wey person go use somebody kpai. But you know how all those things dey be. They will tell you something and they will do another thing. Now wey na Papa Pete in time wey him dey in need, him dey find blood, dem say they don call May o, my people. May don get ears, May don know say na 2 months wey Papa Pete dem give am, and that 2 months, it can be very crucial. So make she hold upon, make she no allow anything, even no any Edochie wey him heart no pick, make e call am or make e tell am say, hey, we wan see you, anything like that. No, as she still dey maintain her own side, and if she dey accept or answer their calls, make she stop am. There is nothing they will do or tell her. She dey for her full right. And my people, this one now, na him go tell una say Pete Edochie, him dey work through all those powers. Na him go tell una say Pete Edochie, Wetin wey him and Yul Edochie, at least him don initiate him son Yul Edochie, na him be say him wan dey carry along. I go draw my curtains here, my people. I will rest my case here. This one that they told, they openly said it. It shocked me. My people, like always, drop your comments, and you people should continue to pray for me. Thank you so much. Na 2 months wey dem give am o. Hey.